Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dari kapal pasir memberitahukan bagaimana sih bila mana kapal takut di sana, yang mungkin speednya 3 atau berapa, ini akan dia bukan kayak gini, dia mengambil arah buritan kita, buritan kapal kita. Nah, di sana takutnya supaya aman, tadinya dia lurus seperti ini, jadi dia mengambil amannya, dan mungkin kemungkinan mengkontak atau mengkomunikasikan dengan radio di anjungan kita juga lewat dengan anjungan kapal takut tersebut. Jadi setiap passing atau apa ya arahnya kurang tahu, karena saya pun orang mesin, cuman ingin memberitahukan kepada kalian. Jadi kalau takut di sana lurus ke sini, dia ngambilnya buritan kita karena speed dia kalah. Mungkin sekian dulu. Informasi dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.